Il revient. Tē hoʻi mai ra ʻoia. ʻUa aha i teie nei? Quelle heure est-il? Quelle heure est-il? ʻUa aha i teie nei? On me dit que tu as 10 minutes. ʻUa aha i teie nei? Faʻaarahia mai ra e 10 miniti anaʻe tāʻu. Quelle heure est-il? ʻUa aha i teie nei? Il revient. Tē hoʻi mai ra ʻoia. Quelle heure est-il à Raromataʻi, Paul? Quelle heure as-tu? ʻUa aha i teie nei i Raromataʻi, Paulo, ʻua aha i teie nei? ʻUa aha i teie nei? Paul, quelle heure as-tu? Quelle heure? À Raromataʻi, il est midi moins le quart. 15 miniti toe, 12 i Raromataʻi. Terā, hora Raromataʻi terā. C'est l'heure des îles Sous-le-Vent. Hitiao terā, hora aha i teie nei? ʻUa tano riʻi? Même heure pour nous. Tāvana Émile, hora aha i teie nei? Notre frère Émile. Moins le quart. ʻAita, tano roa. C'est pas exactement. Hora aha i teie nei? Quelle heure est-il? E parau hoʻi tō Raromataʻi ē, tā mātou mea tano roa. Ceux des îles Sous-le-Vent diront, c'est notre horloge la meilleure. E parau hoʻi tō Mahina, mātou ia, mātou ia tō Mahina. Tā mātou mea tano roa. Ceux de Mahina diront, c'est nous qui avons raison. Nō te mea ʻua tae te vai ra terā fare mōrī, e ʻohu na, mea timing hoʻi. Parce que la pointe, il y a ce phare et il change pas. Tā mātou ia mea tano roa. Donc, c'est le nôtre le meilleur. Pāpū ia tātou e Hitiao terā, e parau hoʻi Hitiao terā, nō te mea tei ʻō nei tātou i Pito Hiti nei, tā mātou mea tano roa. Sommes-nous le secteur 2, nous dirons que nous avons tous raison. E i roto i te solidarité, hora aha i teie nei? Et dans la solidarité, Terā noa hoʻi. Il en est de même. Quelle heure est-il? E aha te fifi? Vous savez, la perception de l'homme Te hiʻoraʻa a te taʻata. Concernant le temps, l'heure. Te parau o te taime, o te hora. Vous voyez que c'est différent. ʻIte ra tātou e mea taʻa ʻē. Mea ʻē tā Raromataʻi, mea ʻē i ʻō, mea ʻē i terā vāhi. ʻEre, taʻata noa tātou. Mais quelle heure est-il vraiment? Hora aha i teie nei? E aha atu ai ia tātou e te Atua? Qu'en est-il, nous et Dieu? La perception de l'heure entre nous et Dieu. Mea taʻa ʻē tā tātou hiʻoraʻa, tātou e te Atua. La perception est différente. Mea ʻē te hiʻoraʻa. Vous avez votre Bible? ʻĀfaʻi mai ʻoutou i tā ʻoutou Pīpīria. Et nous allons voir que nos pensées ne sont pas les pensées de Dieu. E hiʻo mai tātou ē te manaʻo o te Atua, e ʻere ia tō tātou. Que notre heure n'est pas l'heure de Dieu. E ʻite tātou ē tā tātou hora, e ʻere ia te hora o te Atua. Notre timing n'est pas le timing de Dieu. Tā tātou faʻaauraʻa, e ʻere ia te faʻaauraʻa o te Atua. E parau nei ia hōʻē hīmene tā ʻoutou. Quand il est dit, vous avez un chant. Hōʻē hīmene tā ʻoutou, i roto i terā hīmene, e pae ia hīmene. Dans ce chant, il y en a cinq qui sont collés avec. E pautu hōʻē hora. Et une heure est perdue. Notre timing n'est pas le timing de Dieu. Tā tātou taime e ʻere te taime o te Atua. Ouvrons notre Bible. E hiʻo mai tātou i tā tātou Pīpīria. Dans 2 Pierre. Petero piti. Il revient. Tē hoʻi mai nei ʻoia. 2 Pierre au chapitre 3. Petero piti, te pene 3. Vous avez votre Bible? Hiʻo mai tā tātou Pīpīria. 2 Pierre chapitre 3. Petero piti, te pene 3. Verset 8. ʻĪrava 8. Qu'est-ce qu'il est dit? E aha tā te ʻāpōsetolo e faʻahiti ra? Qu'est-ce qu'il est dit? E aha te manaʻo i reira? Pierre annonce et dit, il y a une chose que vous ne devez pas ignorer. C'est que devant le Seigneur, il y a un jour Et comme 1000 ans, et 1000 ans sont comme un jour. ʻIa ʻore roa ʻoutou i ʻite i mua i te aro o te Atua, hōʻē mahana. Notre timing est différent du timing de Dieu. 1000 matahiti, 1000 matahiti hōʻē mahana, mea ʻē tā tātou taiʻoraʻa, mea ʻē tā te Atua. Et parfois l'homme, Te tahi mau taime te taʻata, dans sa conception du temps, ʻia au i tāna hiʻoraʻa i te parau o te tau, il dit que c'est l'heure. ʻUa parau ʻoia ē ʻua tae te hora. Mais Dieu dit c'est déjà l'heure. E parau ra te Atua ē, ʻua hora ʻaena. Vous voyez l'homme ? Terā tātou i te taʻata. Et dans la Bible, I roto i te Pīpīria, l'homme dit toujours que Dieu intervient trop tard. Tē parau ra te taʻata ē, marirau te Atua i te raveraʻa i tāna tuhaʻa. Lorsque Dieu apparaît, E ʻia fā mai te Atua, Dieu apparaît tardivement, tard. Mai te mea rā ʻua maoro riʻi te Atua. Ça, c'est l'homme. Terā te hiʻoraʻa a te taʻata. Mais Dieu dit non. Parau ra te Atua ʻaita. J'apparais au bon moment. E tae mai au i te taime e au. Quatre exemples. Hiʻoraʻa, e maha hiʻoraʻa. Voyez Abraham. Hiʻo mai tātou ia Aperahama. S'appelle comment sa femme ? ʻO vai tōna iʻoa? Sarah. ʻO Tara. Et voilà que Dieu, après avoir promis quelque chose, I muri aʻe i tō te Atua haʻapāpūraʻa i te hōʻē parau, il apparaît à Abraham. E ʻua fā mai i mua i te aro o Aperahama. Et il dit, Abraham, E ʻua parau ē, Aperahama, là c'est l'heure. Teie te hora. This is the time. Terā te hora. Vous aurez un fils. E tae mai tā ʻōrua tama. Mais la conception de l'homme est différente. Mea ʻē rā te faʻanahoraʻa a te taʻata. Et Abraham dit, tu m'as vu. E ʻua parau Aperahama, tē hiʻo mai ra ʻoe iāʻu, tē ʻite mai ra ʻoe iāʻu. Tu sais, Dieu, tu t'es pas trompé de timing. ʻAita ānei ʻoe i hape i te taime? J'ai 99 ans. E 99 matahiti. Et ma femme a 89. E tōʻu hoa 89. Et tu me dis, c'est l'heure. E ʻua parau mai ʻoe ʻua tae te hora. Vous voyez ? Avec sa canne, tu me dis, Dieu, E te turu toʻotoʻo, tu me dis que c'est le moment. E ʻua parau mai ʻoe teie taua hora ra. Si au moins c'était 20 ans auparavant, d'accord. Mais pas maintenant. 20 matahiti i muri aʻe nei, ʻia ora i teie taime. Le timing de Dieu, le timing de l'homme est différent. Te taime o te Atua, te taime o te taʻata mea taʻa ʻē. Dieu dit non, c'est maintenant. Parau ra te Atua ʻaita, teie taua taime. Vous aurez un fils. E tae mai te hōʻē tama. Comme je t'ai promis. ʻO tāʻu i fafau mai ʻōrua. Teie te taime. E 99 matahiti. Qui a 99 ans, pardon ? ʻO vai te taʻata 90 matahiti? Difficile, hein, vous venez comme ça, avec votre canne et puis E te turu toʻotoʻo. Vous voyez pas bien, vous touchez qui es-tu ? E ʻaita i ʻite maitaʻi, ʻua fāfā i te mau taʻata. Dieu, tu t'es trompé, tu arrives trop tard. ʻUa parau ē, te Atua, ʻua hape ʻoe, ʻua maoro roa. Your timing is not my timing. E ʻere tō ʻoe taime i tōʻu taime. Eh, tu arrives trop tard, Dieu. Maoro roa. Deuxième exemple. Te piti o te hiʻoraʻa. On va parler de qui ? Ah, Job. Iopa. Job. Iopa. Il a tout perdu, hein. Mau roa tāna mau faufaʻa. Il a perdu sa femme. Tōna hoa vahine. Il a perdu ses enfants. Tāna mau tamariʻi. Il a perdu ses richesses. Tāna faufaʻa. Il a perdu ses amis. Tōna mau hoa. Combien de temps j'ai ? Coucou. Combien de temps j'ai ? E fea taime toe ra? Vous voyez que le timing n'est pas clair. E, te taime, mea fifi te parau taime. Il a tout perdu. ʻUa pau tāna mau mea atoʻa. Et Dieu a apparu à Job. E ʻua fā mai te Atua i mua ia Iopa. Et Job, comment vas-tu ? E Iopa, e aha tō ʻoe huru? Imaginez Job dans son esprit. E feruri na tātou ia Iopa i roto i tōna feruri. J'ai tout perdu et tu arrives maintenant, trop tard. Te Atua, mau tō mau mea atoʻa, maoro roa ʻoe i te fāraʻa mai. Le timing de l'homme est différent du timing de Dieu. Te taime o te taʻata mea taʻa ʻē i te taime o te Atua. Tu arrives trop tard. Maoro roa ʻoe i te taeraʻa mai. Ça, c'est l'homme qui pense comme ça. Teie te manaʻo o te taʻata. Un autre exemple. Te tahi atu ā hiʻoraʻa. Hein ? Moïse. Mōte. Moïse. Mōte. À quel âge il a exilé dans le désert ? E fea tōna matahiti i tere i roto i te mētēpara? Quel âge à peu près ? 80, 80 et quelques, il a commencé à exiler. 80 matahiti i te ʻāpā, ʻua haere i te Negeva. Dans le désert. E 80 matahiti te vairaʻa i te Negeva. Et voilà qu'il rencontre Dieu dans un buisson ardent. E fārerei nei i roto i te puʻe auahi. Et Dieu dit, hé, mon ami, E ʻua parau mai, e tōʻu hoa. Je te choisis comme leader. ʻUa māʻiti au iā ʻoe ei raʻatira. Tu sauveras mon peuple de l'esclavage. Nā ʻoe e faʻaora i tōʻu pupu taʻata mai roto mai te tītīraʻa. Mettez-vous à la place de Moïse. I te ʻōna, e feruri nei tātou i tō tātou. Tu t'es pas trompé de bonhomme. ʻAita ānei ʻoe i hape i te mea? Est-ce l'heure ? ʻUa tae te hora, teie te hora. Si tu m'avais dit lorsque j'étais prince en Égypte, d'accord. ʻAhiri ʻoe i parau mai iāʻu ē i vai na ei tamaiti hui ariʻi, mea ʻōhie, ʻeiaha i teie nei. Je suis poursuivi pour meurtre. E ʻua māʻimihia nō te mea ʻua taparahi te taʻata. Et tu veux que je rentre là-bas ? E ʻua hinaʻaro e hoʻi faʻahou i muri. Le timing de l'homme et le timing de Dieu est différent. Mea taʻa ʻē te taime a te taʻata i te taime o te Atua. Tu arrives trop tard, Dieu. Maoro roa ʻoe e te Atua. Quatrième exemple. Te maha o te hiʻoraʻa. Marthe. Mareta. Et Marie. E ʻo Maria. Lazare tomba malade. ʻUa maʻihia ʻo Rātaro. Petit à petit, tomba dans le coma. E ʻua topa i roto i te taʻoto hohonu. Et pour finir, E te hopeʻa ra. Il décéda. ʻUa pohe. Et lorsque Jésus apparut, E ʻia fā mai ra ʻo Ietu, e maha mahana i muri mai. Mais Marthe lui dit, mais Seigneur, si tu avais été ici, d'accord, il y a 4 jours, mais maintenant, tu arrives trop tard. Parau ra Mareta, ʻahiri ʻoe i tae mai e maha mahana, i hou ʻa tupu ai teie, teie nei rā ʻua maoro roa. Le timing de Marthe n'est pas le timing de Jésus-Christ. Te taime o Mareta, e ʻere te taime o te Metia. Marie est venue, oh Jésus, si tu avais été ici, mon frère serait toujours en vie. Mais maintenant, tu arrives trop tard. Parau ra Maria ē, ʻahiri ʻoe i ʻō nei, eʻita ia tōʻu taeaʻe e pohe, ʻua maoro roa i teie nei. Quel timing ! E aha te taime? Notre timing n'est pas le timing de Dieu. Te taime, tō tātou taime, e ʻere te taime o te Atua. Oui. Et parfois, Dieu dit, c'est pas l'heure. Te tahi mau taime parau te Atua ē, ʻaita e tae atu ra i te hora. Mais nous, nous disons, si, Seigneur, c'est l'heure. Parau tātou, ʻoia, e te Fatu, ʻua tae te hora. Et Dieu dit, non, c'est pas l'heure, mon ami. ʻAita, ʻaita e tae atu ra i te hora. Passe ton bac. Passe ton bac. Tu as tout le temps. Haere i tā ʻoe hiʻopoʻaraʻa, parau atu ʻaita. E ʻere teie i te taime. Étudie. Tuatāpapa. Et fréquente après. E i muri mai, ʻimi atu ai te hoa. Mais on force la main de Dieu et on dit, Dieu, c'est l'heure. E onoono rā, e te Atua, ʻua tae te hora. Mais Dieu te dit, je m'adresse aux jeunes, Dieu te dit, je connais les projets que j'ai formés sur vous. Tē parau ra te Atua nō ʻoutou te feiā ʻāpī, ʻua ʻite au i te mau faʻanahoraʻa o tāʻu i faʻaau. Projets de paix et non de malheur. Te faʻanahoraʻa nō te hau, ʻeiaha rā nō te peʻapeʻa. Afin de vous donner de l'espérance, de l'avenir. ʻIa hōroʻa i te tiʻaturiraʻa nō te parau i mua nei. Ce n'est pas l'heure. ʻAita e tae te hora. Mais si tu insistes, mai te peu rā e mārō ʻoe. Tu assumeras les conséquences toute ta vie. Nā ʻoe e amo i tā ʻoe hopoiʻa i te toeʻa o tō ʻoe puʻe mahana. Vas-y si tu insistes. Haere, mai te peu e hinaʻaro hoʻi ʻoe e onoono. Mais assume les conséquences. Nā ʻoe rā e amo i tā ʻoe hopoiʻa. Notre timing Tō tātou taime. n'est pas le timing de Dieu. E ʻere te taime o te Atua. Le verset 9. ʻĪrava 9. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de la promesse. ʻAita te Fatu e hāmani nei i te faʻatupuraʻa i tāna parau i fafau. Comme quelques-uns le croient. Mai tā te tahi pae e tiʻaturi ra. Mais il use. Tē faʻaʻohipa nei rā. Il use de patience. I te faʻaʻoromaʻi. Il use de patience envers nous. Faʻaʻoromaʻi nō tātou. Ne voulant pas qu'aucun périsse. ʻIa ʻore te hōʻē noa aʻe ʻia pohe. Mais voulant que nous arrivions tous à la repentance. ʻIa tae pāʻatoʻa rā tātou i te tātarahapa. Certains disent, Parau ra te tahi pae. Quand ? Āfea? Il revient, mais quand ? Tē hoʻi mai ra, mea āfea? ʻUa fiu te ʻaira. On en a marre. ʻUa pohe te mau metua. Mais quand ? Nos parents sont morts, mais quand ? Notre timing et le timing de Dieu est différent. Tō tātou taime, te taime o te Atua mea taʻa ʻē. Dieu use de patience. Tē faʻaora mai nei. Et voudrait que tous puissent aboutir à la repentance. ʻUa hinaʻaro ʻoia ʻia tae tātou i te tātarahapa. Il y a même qui ont quitté l'église. ʻUa tae roa i te tahi pae i te vaiiho mai i te ʻĒtārētia. Quitté la foi. ʻUa faʻaruʻe i tō rātou faʻaroʻo. Quitté Dieu. Faʻaruʻe i te Atua. Et ils se disent, E tē parau ra rātou ē. Il est trop tard pour revenir. ʻUa maoro roa nō te hoʻi i muri. Détrompe-toi, mon frère et ma sœur. E ʻia hiʻo mai, tē hape ra ʻoe, tō taeaʻe. Ton timing n'est pas le timing de Dieu. Tō ʻoe taime e ʻere te taime o te Atua. Tu dis qu'il est trop tard. ʻUa parau ʻoe maoro roa. Mais Dieu dit qu'il est temps. Tē parau ra te Atua ē, teie taua taime ra. Qu'il est temps. Teie taua taime. Il y a même des personnes qui veulent se repentir, Tē vai atoʻa ra te tahi mau taʻata i te et qui disent qu'ils ont commis le péché impardonnable. E tē parau rātou, hara rātou i te hara e ʻore roa e faʻaʻorehia mai. Mais qui sommes-nous pour dire que nous avons commis le péché impardonnable ? ʻO vai tātou e parau ē, ʻaita tā tātou mau hara e faʻaʻorehia mai. Notre pensée n'est pas la pensée de Dieu. Tō tātou manaʻo e ʻere te manaʻo o te Atua. Dieu dit qu'il est temps. Parau te Atua ē ʻua tae te taime. This is the time Teie taua taime. to come back. E hoʻi faʻahou mai. C'est le moment Teie taua taime. de revenir ʻIa hoʻi mai. à la maison. I roto i tō ʻutuāfare. Parce qu'il revient bientôt. Tē hoʻi vave mai nei ʻoia. Il revient bientôt. Tē hoʻi vave mai nei ʻoia. Nous pensons que c'est trop tard. Tē manaʻo nei tātou maoro roa. Mais Dieu agit dans les temps. Faʻaʻohipa te Atua ʻia tae i tōna taime. Parce que le temps lui appartient. Nō te mea, nōna te parau o te taime. Parce que le temps est en lui. Nō te mea te taime tei roto iāna. Parce qu'il est lui-même éternel. Nō te mea e Atua mure ʻore. Il est éternel. E Atua mure ʻore tō tātou. Et qu'en lui, le temps existe. E i roto iāna, tē vai ra te taime. Oui, il revient bientôt. Tē hoʻi vave mai nei ʻoia. C'est l'heure. ʻUa tae te hora. C'est l'heure. ʻUa hora. C'est l'heure. ʻUa hora. Amen.